mo pa fer mwa, mardi dernie. Tuesday, wi, mardi dernie. E finn tenir enn konferans de pres lemem zour apre. Kan se konfirme ki li'nn invite e resi par le minis Zafer Etranzer, me mo pa ankor konn le detay de ki li'nn dir dan so konferans de pres. Antouleka, mo tenir a reazir toutswit e a dir ke melanz Chagos avek Malouine e Gibraltar, li pa ed personn. Me sesi di, fode pa ki Moris, an okenn fason, perdi lasinpati de Larzantinn ou de Lespagn an se ki konsern nou souverennte lor larsipel de Chagos e le krim ki bann Britanik inn komet kont lakominote chagosienn dan lepase. Le group Refizie Chagos pe selebre so 30em aniverser lasemenn prosenn. Mo finn anvway enn mesaz de solidarite a lakominote chagosienn. Me mo pa pou prezan a l'opening ceremony du Chagos International Conference, mardi prosin. Parski mo pa satisfe fason de fer d'Olivier Bancoult vizavi mwa mem, e mem pa inn fer mwa kone kisannla pou pran laparol sa zour la. Inn sinpleman dir kouver par le Prezidan de la Repiblik. Kisannla pou pran laparol, pa kone. Me antouka, mwa, mo pa kone. Sesi di, mo rapel zot ki se le MMM ki, dan lepase, inn soulev tout lafer de Chagos, tout lakestion de souverennte de Moris lor le Chagos. Se nou, le MMM, e se enn fierte vizavi de nou listwar, se nou ki soulev sa kestion la, alor ki Molom Ramgoolam, Harold Walter, Ringadoo, et cetera, ti pe mintenir ki Angle ti gagn drwa detas le Chagos. Bizin relir bann deba dan parlman avan 82. Ou dimoun soke, si bann zenn lir sa, mo krwar zot gagn sok. E se nou, se nou fierte, parmi boukou fierte, nou ki lev sa kestion souverennte la an premie. E mwa, mo personelman fier ki mo finn le premie de 1971. Finn lans sa solidarite avek bann Chagosien, Chagosienn. Finn al zwenn zot dan lepor, finn koumans enn mouvman de solidarite. Fin 71. Malerezman, 72, nou pas lane an prizon. Me kan nou sorti, nou rekoumans nou lapwi a lakominote chagosienn. Lot remark, kan ti pe diskit mo PNQ mardi dernie, a enn moman, Ramgoolam inn dir kiksoz ki mo pa tande mardi. Mwa, mo pa'nn tande, personn pa'nn proteste, ena inn tande, personn pa'nn proteste, mwa, mo pa'nn tande, mo pa'nn proteste. Me seki Ramgoolam inn dir, li dan le prosè-verbal ofisiel, dan Hansard. E li tou sinpleman inakseptab. Li'nn tret Pravind Jugnauth e Soodhun de ignorant pig. Li on record, li dan Hansard. A enn moman done, li dir, "Listen, you ignorant pig." Mo sipoze Speaker osi pa'nn tande. Kan mwa, mo pa'nn tande. Me li dan Hansard, dan rekord ofisiel, li inakseptab. E mo invit Navin Ramgoolam, premie okazion mardi, retir so bann. Avan dernie pwin, le Lord Mayor, Aslam, ki akote de mwa, ena ti palav dan enn kotidien se matin, mo tenir a korize. Li finn touzour kler o sein du Remake ki, kom dan lepase, nou pou sanz lemer, adwin mer sak lane. Nouvo lalwa ene dir ki kenn, li'nn deside pou bann minisipalite. Me minisipalite pa so propriete sa. Li'nn deside bann lemer, adwin mer pou eli pou 2 an. Pa li ki deside. Bann minisipalite konserne ki deside. E nou, nou deside ant nou, tou dimoun kone, Aslam, tou dimoun kone ke nou, nou pou kontigne kom dan lepase, nou pou sanz lemer, adwin mer, toulezan kom dan lepase, sof ka eksepsionel, kapav arive enn ka eksepsionel kot demann kikenn doule. Me sinon, prinsip zeneral, kom dan lepase, se sanz e sa Remake toutafe dakor, nou touzour dakor lor la, nou pou sanz lemer, adwin mer, sak lane. E se poukwa mo tenir aske Aslam akote mwa, me selman zot konn mo manier fer, mo respekte lotonomi, lindepandans de la minisipalite, mo respekte bann konseye, le Lord Mayor, so adwin, bann konseye minisipal. Mo respekte zot rol, zot lindepandans. Mwa, seki mo'nn demann, antan ki lider MMM, seki mo'nn demann Aslam, dan lafer de marsan anbilan, mo'nn demann li det ferm, me imin. Dernie pwin, Madagaskar. So far, so good, mirakile. Yer inn vote, extraordiner, mirakile, hein. Se poukwa mwa, mo dekrir li kom so far, so good, mirakile. Nou priye ki tou kontigne koumsa. Me deza, Lenasion Zini tir lasonet dalarm. Dan lemwa avenir la, ena enn grav danze ki lafaminn frap de milion de Malgas. Mo demann gouvernman Moris, pran ledevan avek Lenasion Zini e Lafrans pou anpes lafaminn de frap Madagaskar dan le semenn avenir. Mersi. Eski ou ena lintansion zwenn le prezidan, parski se enn pos ase inportan pou dir sa bann pozision pe dir, sa bann dialog pou pe dir, pou zwenn le prezidan larepiblik, pou donn rankont, pou dir li, wi, wi, se sa. Non, dan sa ka la, le prezidan de larepiblik, kouma dir koze angle, is not in the picture. Sa se enn desizion de Ramgoolam, Premie Minis. Ser, mo pa mem kone kisannla ti sa Attorney General kan inn desid sa lorer la. Sipa si Varma, pa vreman enn sedev de plis de Varma. Me li pa enn zafer partizan, fransman. Ninport ki amoure de nou konstitision, de nou demokrasi, bizin dakor. Me mo pe redir, li pa relev sannla la, nominasion sef ziz relev di prezidan de larepiblik. Me la, li relev di Premie Minis. E de Lakour Siprem evantielman, e di Privy Council evantielman. Me li pa relev di prezidan de larepiblik. Me nanpes, si mo sir, mo pou gagn lokazion diskit avek li. Savedir ki l'Asset Recovery Act li pa konstitisionel, me eski zot pe anvizaz konteste sa an kour, kouma ou pe dir, Wi, Supreme? Se enn opsion. Mo'nn deza dir sa, ki nou anvizaz al Lakour Siprem e mem Privy Council si neseser. Me mo ankor donn letan a Ramgoolam, ena letan de koriz le tir. Mo redir li pou ki personn pa santi pe perdi pwin, sepa ki. Nou tou inn fane. Nou tou. Lintansion, mo redir li, lintansion ti bonn. Nou tou ti realize, kouma Grann Bretagn, ki le Commissioner, le Assets Recovery Agency ti enn fiasko. Nou tou ti dakor lor la. Nou tou ti dakor ki bizin detrir bann pos de bann trafikan ladrog, sezi zot assets. Nou tou ti dakor ki bizin hit out, bizin konbat bann trafikan ladrog, bann gro kriminel atraver zot avwar, nou tou ti dakor lor la. Donk lintervansion de tou lemonn ti bon. Me nou tou nou fer fos rout. Anou swiv dan sa ka la, parski se pa touzour ki la Grann Bretagn donn bon exanp, lwin de la, me dan sa ka la, nou koz angle. Dan sa ka la, anou swiv lexanp de la Grann Bretagn. Ok, mo kamarad, mo zenn frer, Olivier Bancoult. Ou pe dir ki lafer de Chagos, fode pa melanze avek lafer de Zil Malouine. Ki... E Gibraltar. E Gibraltar. Ki diferans ou fer ant sa? Ayo, mo pa pou rant dan le detay, me li parey inpe enn paralel ant Tromelin e lezot zil epars. Labaz lor lekel nou claim sovereignty dan Chagos e dan ka Tromelin, li foolproof, solid. E le kontex istorik e legal dan lafer Chagos, li pa ditou le mem kontex istorik e legal ki dan ka Gibraltar ou dan ka Malouine. Kouma mo'nn dir taler la, kan melanz sa trwa kiksoz la ansam, kre konfizion, e li pa ed personn. Ni Bancoult, ni Lil Moris, ni personn. Selman, anmemtan, fode pa nou perdi lasinpati de Lespagn e de Larzantinn, parski dan lavenir, kan Ramgoolam nepli pou ena lokazion badine lor sa dosie la, be nou, nou pou pran simin ki bizin pran pou rekiper nou souverennte e pou permet bann Chagosien ki swete retourn o Chagos. E kan nou pou fer sa, nou pou bizin sinpati de tou dimoun, ikonpri Lafrans. Se poukwa enn bann premie kiksoz, par exanp, enn bann premie kiksoz nou pran ek nouvo anbasader de Frans, se sa, kan li rann mwa enn vizit de kourtwazi. Donk, nou pou bizin sinpati de tou dimoun. Ok, ignorant pig. Non, me sesi di, mo invit Navin Ramgoolam a pran ledevan, e mo panse li pou fer li. Wi, le Lord Mayor. Misie le Maire, mem pa, li pa vinn an portafo, setadir ki bann elekter inn vot enn lemer pou 2 an la, pou ena lintansion sanze si. Ki manier bann elekter kapav inn vot enn lemer pou 2 an, kan zot inn vote, pa ti mem ankor kone kisannla pou lemer? Zot inn vot bann konseye minisipal, lerla bann group minisipal inn zwenn, inn swazir bann lemer. Mo pa krwar ki li ti determinan dan vot bann elekter ki pe al vot pou 2 an. Mo pa krwar ditou. Donk, enn fo deba. Nou, nou panse ki li bon donn tou dimoun so sans, kom dan lepase, e donk, lanormal li pou sa. Me mo redir, exsepsionelman, si ena enn rezon exsepsionel pou ki kikenn double, triple. Me fode vremem enn rezon exsepsionel. La, prosenn MERA, otan ki mo trouve, nou pou sanz nou trwa lemer, nou trwa adwin mer, e travay pou kontigne, teamwork. Madagascar. Ok, any other question? Bon, Psikoz, pou swiv inpe lasitiasion Bon Psikoz, parski sa ti fer depi enn semenn, li... Be, li pe vinn mar Psikoz, kom enn kartounis inn mete mar Psikoz, inn vinn mar Psikoz. Bon, li enn aksidan, li arive. Arive bann aksidan, sa la pou trouv bann ponpie pe plengne move kalite. Pa kone, petet Bibijan pa pe donn zot dilo. Pa kone mwa. Me an tou le ka, se enn katastrof. Enn dife, wi. Dimoun inn fer mwa kone ki zot abit Rivière Noire. E sa la, pa difisil zwe tenis dan Rivière Noire akoz sa lafime ak ki sort mar Psikoz. Ena la. Mo pa kone, fransman, mo dir zot, fransman, mo sa zafer dilo la. Yer, mo'nn rekoz sa dan miting. Ankor pou bizin gagn skafann pou Bibijan. Par rapor a Balayenne, lasemenn dernie, mo ti dir, ti Balayenne, so papie Marisa. So? So papie ti Marisa, ti mem sa, ti dir so papie ti Marisa, par rapor a larestasion de misie Balayenne. Yer, mo ti dir sa, Anerood Jugnauth inpe pli konplezan anver, eski ena enn diferans de vi lor sa size la? Anfin, avan ki Anerood koze, mwa, mo'nn koze dan konferans de pres. Me la, pou lemoman, nou pe les sertin papie dan tirwar la. Nou pe okip CCID. Kare, kare, nou les sertin papie dan tirwar, dimwin pou lemoman.